Slot makinelerindeki oyunlarınızda bahis büyüklüğünüz acaba ne olmalı? Sevgili dostlar, bugün sizinle birlikte bu konuyu inceleyeceğiz. Bahis büyüklüğünüzü hesaplamanın formülünü size vereceğim. Hatta bu hesabı otomatik olarak yapan bir de Excel hesap sayfasını bu tablonun ekinde sizlere sunacağım. Başlamadan evvel her zamanki gibi kumar ile ilgili ekrana gelecek olan uyarı yazısını dikkatle okumanızı ve yazılı olarak verdiğim kanun maddelerine uygun değilseniz videonun devamını izlemeden videodan çıkmanızı önemli rica ediyorum. Sevgili dostlar, slot makineleriyle oynarken en önemli kritik şeylerden birisi oyun bütçenizi nasıl yönettiğiniz ve her basıştaki bahis büyüklüklerini seçiminizdir. Maalesef bu konuda değerli bir bilgiye hemen hemen hiçbir yerde rastlayamazsınız. Genelde paranızı 100'e bölün, çıkan rakam bahis büyüklüğünüz olsun denir. Bu çok kötü bir tavsiye de değildir ve geçmişte ben de benzer tavsiyelerde bulunmuştum. Fakat bu hesaplama ne kadar uzun süre oynamak istediğinizi ve paranızın bitmeden ne kadar süre dayanmasını istediğinizi göz önüne almaz. Neyse sevgili dostlar, ben size bahis büyüklüğünüzü hesaplamayı öğreteceğim ve siz de kolaylıkla hesaplayabileceksiniz. Aslında bu hesaplamayı yapan bir hesap makinesi yaptım. Bu hesap makinesini bir Excel sayfası olarak bir videonun ekinde bulacaksınız ve hesaplamanızı sizi yormadan bu program yapacak. Ha, bu Excel sayfasına mahkum musunuz? Hayır. İsterseniz bu hesabı siz de kolaylıkla yapabilirsiniz. Excel sayfası sadece bir kolaylık. Bu bahis büyüklüğü hesap makinesinin bir fotoğrafını buraya ekledim ve bu fotoğraf üzerinden sizlerle birlikte nasıl kullanacağınıza bakalım. Bu hesap makinesinde 5 adet değişken var. Bunların 3'ü sarı renkte, ikisi ise mavi renkte. Önce isterseniz sarı renkli olanlara bakalım. 1. Toplam bütçeniz. Ben burada örnek olarak 10.000 lira koydum. Siz toplam bütçeniz neyse kırmızı renk ile işaretlediğim kutuya onu yazacaksınız. 2. İkinci gireceğiniz rakam toplam bütçenizi kaç güne böleceğiniz. Yani eğer 10.000 liranız var ve bu bütçeyle 2 gün oynayacaksanız buraya, yani kırmızı renk ile işaretlediğim kutuya gün sayısını yazacaksınız. 3. Onun aşağısına günde toplam kaç saat oynayacağınızı yazacaksınız. Ben burada kırmızı ile işaretlenmiş kutuya 2 saat yazdım. Bakın sevgili dostlar, burada açıklamam gereken bir şey var. Siz eğer günde 3 seans oynayacaksanız bile bir şey fark etmiyor. O seanslarda bir günde toplam kaç saat oynayacaksınız? 2 yerine onu yazacaksınız. 4. Şimdi de mavi renkli kutuları size açıklayayım. Aslında bence bu iki mavi kutucuk içerisinde halihazırda mevcut değerleri değiştirmeyin. Öyle kalsınlar. Neden derseniz bunlar hesaplanmış ortalama gerçek değerlerdir. Mesela bu görselde kırmızı daire içine aldığım değer 400. Yani diyorum ki bir slot oyuncusu saatte ortalama 400 kere düğmeye basar. Ha, çok hızlı oynuyorsanız bu 400 rakamını 500 yapabilirsiniz. Veya daha yavaş oynuyorsanız da 300 yapabilirsiniz. Yani özet olarak buradaki değer sizin slot makinesinde 1 saatte düğmeye basış adedinizdir. 5. Son değişkenimiz ise RTP, yani oyuncuya geri verme yüzdesi. Yani oyuncuya geri verme yüzdesi olarak isimlendirdim. Burada dikkat ederseniz bir not ekledim. Biliyorsunuz slot makinesinin RTP'leri %65'ten büyüktür. Ha, sizler buna inanmıyorsunuz biliyorum ama gerçeği budur. Daima makinelerde sıfıra kadar oynadığınız için bunun farkında değilsiniz. Peki madem RTP %65'ten büyükse ben neden %65 kabulü yaptığıma gelince sevgili dostlar, ben burada jackpot veya büyük ikramiyeleri bu hesabın dışında tuttum da ondan. Yani sanki bu büyük ikramiyeler çıkmayacakmış gibi bir hesap yaptım ki yarı yolda kalmayasınız. Peki bu %65'in buradaki görevi nedir derseniz size şöyle açıklayayım. Bakın 10.000 liranız var. 2 gün oynayacaksınız dedim ve her gündeki toplam oyun saatiniz 2 olsun dedim. Yani 2 günde toplam 4 saat oynayacaksınız. Yani sizin saat başına düşen oyun bütçeniz 2500 lira. 2500 liranın altında ise basış bahis büyüklüğü diye bir rakam görüyorsunuz. Yani bu sizin slot makinesindeki bahis büyüklüğünüz ve burada 10 lira bahis büyüklüğü çıkmış. Yukarıda sağda mavi renk ile de saatte 400 kere basıyorsunuz demişim. 10 lira bahisten 400 kere basışınız 4000 lira etmez mi? Hani saatte bütçeniz 2500 liraydı? Burada ise 4000 lira toplam basış tutarı çıktı. Yani bu hesap yanlış mı? Hayır sevgili dostlar, hesap yanlış değil. İşte sağda üstten ikinci rakam olan %65 var ya, hani makinenin size yani oyuncuya geri verme oranı olan yüzde. İşte bu yüzde de 4000 liralık toplam basışınızdaki 4000 lira ile
2500 liranın arasındaki 1500 liralık farkı karşılıyor. Kaba bir hesap yapalım. 10 liradan 250 kere bastınız. Yani 2500 lira harcadınız. 2500 liranın %65'ini makina size uzun vadede çeşitli ikramiyeler ile verecek diyoruz ya. 2500 çarpı %65 eşittir 1625 lira. Yani 2500 liranızda 1625 lira eklediğinizde 4125 lira gibi bir rakam ortaya çıkıyor. Bunu da 400 basışa bölerseniz 10 lira 31 kuruş çıkar. İşte formül buna yuvarlayınca bahis büyüklüğü 10 lira çıkıyor. Sanırım anlaşılmayan bir şey kalmamıştır. Bir şey daha ekleyeyim. Diyelim bir bütçeniz var ama öyle birden fazla gün gitmeyeceksiniz ve sadece bir seans oynayacaksınız. O zaman da yapacağınız şey çok basit. Gün sayısına 1 yazacaksınız. Bu hesabı bir de tersten yapabilirsiniz sevgili dostlar. Örneğin 3000 liranız var ve oynayacağınız bahis büyüklüğü 10 lira ve kazinoya bir seans gideceksiniz. Burada da paranız size kaç saat oyun süresi sağlayabilir onu kolaylıkla hesaplayabilirsiniz. Nasıl mı hesaplarsınız? Bakın 3000 lira bölü 10 eşittir 300 değil mi? 300 basış. Ortalama %65 de geri veriyor olabilir dersek 300 basış çarpı 1.65 495 basış demek. Yani saatte 400 kere basıyorsak 495 bölü 400 eşittir 1.23. Yani 1 saat 14 dakika gibi bir süre. Bu hesap neye yarar? Eminim bir sürünüz ne saçma hesap bu diyeceksinizdir ama şunu asla unutmayın sevgili dostlar. Hesap yapmak yapmamaktan her zaman daha iyidir. Hiç olmazsa şuursuzca oynayacağınıza işin nereye gidebileceğini görmüş olursunuz. Şimdi madalyonun bir de diğer tarafına bakalım. Diyelim ki belli bir oyun bütçeniz var ve kazinoya gittiniz. Orada yarım saat mi oynamak istiyorsunuz yoksa 9 saat miye göre de bu hesabı kullanabilirsiniz. Eğer 9 saat oynayacaksanız, örnek olarak söylüyorum, paranızın daha uzun süre dayanmasını sağlamak için ya bahsinizi küçülteceksiniz ya da ne yapacaksınız sevgili dostlar? Saatte slot makinesinin düğmesine kaç kere basacağınızı ayarlayacaksınız. Ne dedik? Hesabımız saatte 400 basışa göre hesaplama yapacak şekilde ayarlanmıştır dedik. Ama siz dakikada 3 kere basarsanız yani 20 saniyede bir saatte 180 kere basmış olursunuz ve dolayısıyla da en azından oyun sürenizi 2 mislinden fazla uzatmış olursunuz. Aslında tabii ki burada o slot makinesinin volatilitesi gibi faktörler de devreye giriyor. Volatiliteyi bir hatırlayalım. Örneğin 2 slot makinesinin uzun vadede oyuncuya geri verme oranı aynı bile olsa, o yüzdeye nasıl vardığı ayrı bir hikayedir. Volatilitesi yüksek makineler uzun süre ikramiye vermeyip ama verdiğinde de büyük ikramiyeler veren makinelerin karakterini anlatmak için kullanılır. Volatilitesi düşük olan makineler ise sık sık ikramiye verirken bu ikramiyelerin büyüklükleri ise sınırlıdır. Yani sonuç aynı kapıya çıksa da gidiş yolları farklıdır. Daha kolay anlaşılabilmesi için rulet örneğini verirsem sanırım volatilite daha kolay anlaşılacaktır. Rulette örneğin kırmızı veya siyah renklerden birisini seçebilirsiniz veya renkleri seçmeyerek tek bir rakam seçebilirsiniz. Her iki seçeneğinizde de oyuncuya geri verme yüzdesi aynıdır. %97,30'dur. Ama sizin bahis seçiminiz oyunun volatilitesini size seçme olanağı verir. Tek bir rakam örneğin 23'ü seçerseniz volatiliteyi yükseltmiş olursunuz. O sayının gelme ihtimali %2,70'tir. Halbuki örneğin kırmızı rengi seçerseniz kazanma ihtimaliniz %48,65 olur. Tekrar edeyim ki yanlış anlaşılmasın. Bir rengi de seçseniz, bir numarayı da seçseniz tek sıfırlı rulette oyunun RTP'si %97,30'dur ve bu değişmez. Evet sevgili dostlar, bu videonun da sonuna geldik. Bu kanalda kazino oyunlarının matematiklerini inceleyerek siz oyunculara en doğru oyun taktiklerini bilimsel olarak vermeye çalışıyorum ki şansınızı arttırabilirsiniz. Bu videonun sonunda slot makineleri videolarımın oynatma listesinin linkini de ekliyorum. Göz atmanızda fayda var. Ayrıca son eklediğim 2 videoluk slotlarda kazanmanın 10 adımı video serimin ilk videosunun bağlantısını da ekledim. Videolarımı izlediğiniz takdirde kazino oyunları ile ilgili şehir efsanelerini, safsataları, mitleri değil, doğrularını öğreneceğinizden gayet emin olabilirsiniz. Bu arada sorularınızın olması halinde çekinmeden bana iletin arkadaşlar. Elimden geldiği kadar sorularınızı cevaplandırmaya çalışacağım. İzlediğiniz ve beğendim düğmesine bastığınız ve abone olduğunuz için çok çok teşekkür ederim efendim. Saygılarımla cebinizin mühendisi.